Azul merra fell-awen. Ass-agi atan yewwi-aneɣ-d ar dagi nat cwiṭ n wawal. Ahat ad d-nemmeslay nat, aṭas n tɣawsiwin nezmer ad d-nemmeslay fell-asent. D acu ass-agi nefren ad d-nemmeslay f tmedyazt, f tmedyazt s umata. Mačči d tamuɣli n tussna neɣ umussnaw n tmedyazt. D acu ad d-nemmeslay f wayen yellan di tmedyazt taqbaylit neɣ deg isefra iqbayliyen. Ad d-nawi awal akk, ad nezzi akk i tebḥirin sya u sya, ahat ad nessiweḍ s iswi i nebɣa ad t-id-nini, s iswi i nebɣa ɣur-s ad naweḍ. Tura nat, ameslay f tmedyazt ɣezzif, yezmer ad yiɣzif wawal fell-as aṭas. Akken teẓram merra, tamedyazt, ayen d-tettawi i tmetti, ayen d-tettawi i tmeddurt n wemdan, d ayen yesɛan azal aṭas. Ladɣa deg iɣerfan-agi ur nesɛi ara nat tutlayin yettwarun, neɣ nat iɣerfan yeddren di timawit seg wasmi d-tlul ddunit. Tamedyazt seg wasmi d-necfa akkagi ata tella, tella deg ixxamen, tella deg berra, tella. D acu tella tmedyazt, tella tmedyazt. Qqaren, ayen yettwarun, ama d tamedyazt, ama d tasekla, ama d taẓuri akkit, tettili d inigi f tmetti akked tallit ideg tettidir. D acu tamedyazt si tama nniḍen, daɣen d lemri, d lemri n wid i tt-yettarun. Win yettarun tamedyazt, mi ara iwali tamedyazt-is, ahat d netta i yettwali, d udem-is i yettwali. Acimi ara d-nini annect-agi ata? Tura ma d-nezzi nat ɣer wayen yettwarun deg isefra n Yeqbayliyen, ma nezzi ɣer tallit-nni taqburt, n tmedyazt taqburt, tella-d ɣef wudem n tallit-nni. Ayen yettwarun akk deg yimar-nni, d ayen iḍerrun. D acu wid yettarun, ttarun akken ssnen, akken lemden. Yella wayen imu neqqar nekkni tura en général, nat l'école de la vie, neɣ smi-s nat ma ɣur-neɣ, yella d lemtel, tesɣer-iyi ddunit, neɣ ddunit i yi-yesseɣren. D acu ddunit-agi mi ara k-tesɣer, tezmer ad k-tesɣer aṭas, tezmer ad k-tesɣer cwiṭ. Ça dépend d acu ara k-tesɣer ddunit. Ihi ad naf tamedyazt-nneɣ taqburt, par exemple, d ayen lemden lɣaci, d ayen lemden lɣaci deg unnar-nni ideg i ttidiren. Ayen lemden d tamɛict n yal ass, d tafellaḥt, d axeddim n tyerza, d lḥif, d lmizirya. Annect-agi ad t-id-nemlil di tmedyazt taqburt, aṭas i d-yettezzin f lmeḥna, f lḥif, acku deg wayen i d-kkren, d ayen akk i lemden, d ayen i d-ttarwen. Tura akken ad naweḍ, tura ma nebɣa ad nemmeslay ɣef tmedyazt akken iwata, c'est-à-dire la poésie en général, amek tettwaru deg tsekla n umaḍal, neɣ di la littérature universelle, annect-nni daɣ d abrid meqqren, d abrid ɣezzifen. Est-ce que nekkni newweḍ-d s annect-nni neɣ mazal ur d-newwiḍ ara? D wagi d asteqsi nezmer ad t-id-nesteqsi, nat est-ce que newweḍ-d ur d-newwiḍ ara? Nezmer ad d-nini nat si 70 d akessar. Seg iseggasen n 70 d akessar, ur d-nemmid ara. Nuɣal tamedyazt-nneɣ d ayen nettidir i d-teqqar, d ayen i d-temmal, d ayen, acku nat wid i tt-yettarun, ddren gar lɣaci, ddren gar ifellaḥen, ladɣa tura ma d-nemmeslay f tmedyazt taqbaylit, ilaq ad d-nemmeslay f uɣref aqbayli yeddren deg udrar, yeddren berra yakk i wayen yellan anda nniḍen. Annect-agi, ad t-id-tafeḍ deg wayen yettwarun, tama ɣur Si Muḥ Umḥend, am Lbacir Amellaḥ, ad d-tafeḍ d tamedyazt yeɛnan ayen yal ass. Tella-d tmedyazt, sakin asmi d-yewweḍ ṭṭraḍ, f ṭṭraḍ, parce que ttwalin-t yal ass, yella nat f lbaṭel, acku nat lbaṭel ttidiren-t yal ass. D acu akken tamedyazt, akken ad tɛeddi seg usefru, akken i s-neqqar nekkni ɣur-neɣ ar dagi, ɣer tmedyazt yettwarun, c'est-à-dire ɣer l'écriture, parce que nat yella umgarad gar nat usefru d tira. Tira d ayen nniḍen, tira d ayen nniḍen, tira teḥwaǧ ayen nniḍen, teḥwaǧ tussna nniḍen, teḥwaǧ tamussni nniḍen, teḥwaǧ lakulat nniḍen. Lakulat mačči lakulat akken nessen, c'est-à-dire truḥeḍ ɣer lakul, mais d lakulat. Bnadem akken ad yaru f isental nniḍen, neɣ f les thématiques yeɛnan ayen nniḍen, yewwi-d ad d-yekk neɣ ad d-yawi abrid-agi n tussna, ad iẓer. Neqqar akken ad taruḍ yiwen usefru, ahat yewwi-d ad teɣreḍ azal n 100 neɣ 200 isefra akken ad taruḍ yiwen usefru. Mi tura nekkni ma d-nemmeslay f tmedyazt taqbaylit, tella tmedyazt-nni yellan zik, d tamedyazt-nni d isefra n ddunit, n lḥif. Syin akkin, mi ara nmuqel f talɣa-ines, neɣ même la forme, la forme n la poésie, ar ass-a, tura ttmeslayen-d lɣaci f la métrique, neɣ ayen umi qqaren la métrique, ayen d-newwi sɣur Iṛumiyen, le quatrain, neɣ l'alexandrin, tout ce qui est métrique di tmedyazt. Nekkni ur nruḥ ara mebɛid, neddem-d deg iqerray-nneɣ, neddem-d ayen yellan di tmurt tafransist neɣ di tsekla tafransist. Acimi? Parce que wid ixedmen f annect-agi f tmedyazt, ama d tamedyazt taqburt, taqbaylit, acku d ayen i yellan. D lɣaci yeɣran s tefransist, yeɣran tamedyazt tafransist, ɛerḍen ad d-sneṭḍen tamedyazt taqbaylit ɣer tmedyazt tafransist. D ayen i d-yewwin, smuqel, yerna annect-agi, ayen yeɛnan tura, ad nexḍu cwiṭ i unamek, neɣ le sens, neɣ les thèmes, la poésie, ad nmuqel kan la forme. La forme n la poésie kabyle, am akken wwi-tt, yewwi-d ad tili f lmizan n tmedyazt tafransist. Nekkni akken ad s-txedmeḍ talɣa i tmedyazt, neɣ ad as-txedmeḍ les formes-ines, neɣ les genres-ines, ahat yewwi-d ad nerǧu, ad nerǧu akud, ar nesɛu aṭas. Akken ad txedmeḍ f tɣawsa, ilaq ad tesɛuḍ un corpus meqqren, ad tesɛuḍ tuget n tira, syin akkin imusnawen ahat ad anzen f annect-agi, imusnawen n tsekla neɣ imsenqaden n tsekla, ad anzen f annect-agi, ahat ass-nni ad d-ssufɣen iberdan neɣ talɣiwin i yezmer gar tili tmedyazt taqbaylit. Ar ass-agi ulac. Yemmeslay-d fell-as, ma tmuqel tura deg wayen yettwarun, yemmeslay-d cwiṭ fell-as Bulifa, cwiṭ, cwiṭ ḥkan-agi d acu yernun amedya i yeddem d tamedyazt n Si Muḥ Umḥend, Ferɛun deffir-s, idammen, d ayen i yexdem, yemmeslay-d ciṭuḥ agata, Mɛemmri daɣen yemmeslay-d, mais d annect-agi ur nekcim ara, tura deg wass n wass-agi ur nezmir ara ad nekcem di la métrique, neɣ di la poésie kabyle. D isefra, nettaru isefra akken nettḥulfu yes-sen, akken i d-usan, rnu ɣer-s isefra ɣer teqbaylit, am akken cudden ɣer ccna. Asefru ur yesɛi ara tudert berra n ccna. C'est-à-dire, ur nezmir ara, acku imukan deg tezmer ad tili tmedyazt neɣ ulac-iten. Tira ulac-itt, ihi tamedyazt teqqen ɣer ccna. D ccna i s-yefkan lmizan-is amek ara tili. Lmizan neɣ lmizan neɣ lqaleb, d ccna-agi i s-t-yefkan, c'est-à-dire la musicalité, neɣ smis aẓawan yellan deg usefru, am akken d ccna i ttɣennin lɣaci deg uqerray-nsen mi ara ttarun isefra. Sakin, akken ad d-neffeɣ seg wannect-agi, yewwi-d ad d-naweḍ smis ɣer tira, ayen mu neqqar l'écriture, akken ad naru. Acku asefru akken isefra-agi d abrid, tira d abrid nniḍen. Tura nmuqel wid yeɣran si tmurt n Leqbayel, di zik-nni wid yeɣran akk am Mɛemmri Bulifa, neɣ Mulud Ferɛun, neɣ Ɛemruc, neɣ wigi irkel deg tallit-nni ur d-kcimen ara ɣer tira-agi n tmedyazt taqbaylit. Uran s tefransist. Akken ad naweḍ ɣer tira n tmedyazt taqbaylit, ad nerǧu iseggasen n 70, i d-yekcem deg-s umennuɣ, déjà yella deg-s cwiṭ umennuɣ, yebda-d umennuɣ f teqbaylit neɣ f tmaziɣt s umata. Dinna yezmer ad d-yini bnadem, wid yettarun kecmen annar n tira. Ad naf tura, ur d-nettader ara ismawen, acku ma nuder-d ismawen, ahat ad nettu wa neɣ ad nettu wa, d ayen diri. D acu ad nader kan, wid yezwaren s annect-agi, ata, war ma nekkes lemzeyya i wiyaḍ, imedyazen imyura am Ɛmer Mezdad, neɣ n At Ferḥat Mhenna, n At deg tallit-is, neɣ Ben Muḥemmed, da tekmaṣin tira n tmedyazt. Kecmen-d isental nniḍen, tekcem-d la thématique nniḍen di tmedyazt taqbaylit. Neffeɣ-d si tmedyazt-nni n yal ass, n lḥif, n lhemm, nekcem-d s annar i tella tira, nekcem annar n, nezmer ad nini nekcem annar n tsekla, nezmer ad naru f isental nniḍen, ad naru f wayen nniḍen. Mačči kan f wayen i ɣ-iɛnan, d acu ad nemmeslay f wayen iḍerrun, f wayen ara yeḍrun, ad tekcem tikta, ad tekcem tiktiwin, ad kecment tira. Parce que yellan at tira, at asefru d asefru, tella tikti. Tikti, mačči menwala yekcem tikti, tiktiwin, yewwi-d nat win ara tent-id-ddmen neɣ ara yarun, yewwi-d ad yawi yid-s tamussni, tamussni yewwi-d ad d-yekk si lakul, si leqraya, leqraya yewwi-d ad iɣer ayen yettwarun anda nniḍen, ad iẓer akk ayen iḍerrun deg nniḍen, akken ad yaweḍ ɣer tira. Fagi, tura annect-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, nekk ma ttmeslayeɣ, as-qqareɣ, ahat ayen i ɣ-d-yewwin ɣer tira, mačči d tutlayt-nneɣ, malheureusement, parce que d tutlayt d timawit, ayen i ɣ-d-yewwin ɣer tira, d tutlayt, d tutlayin tiberraniyin. Nusa-d ɣer tira, nekkni nusa-d ɣer tira taqbaylit si tutlayt tafransist. Acku qbel ad naru s teqbaylit, neɣra ayen nniḍen. Annect-agi mačči d tameḥqranit n tutlayt taqbaylit. Annect-agi d acu, d taswiɛt i tt-yefkan. Acku ur d-nufi ara d acu ara nɣer s teqbaylit. Ur d-nufi ara ayen neɣra, neɣra s tefransist, neɣra imedyazen ifransisen, imyura n at iṛumiyen, neɣ d igliziyen, neɣ n at ayen nniḍen, ayen umi nezmer, ayen umi nessaweḍ nekkni, d ayen i ɣ-d-yewwin ɣer tira n tmedyazt. F annect-agi ad naf amgarad gar tmedyazt taqburt yettmeslayen kan f iɣeblan n yal ass, ad naweḍ ɣer tira n tmedyazt ikecmen asental nniḍen, les thématiques nniḍen. Ad naf Micnan, ad naf Lewnis Ayt Mengellat, ad naki s wayen yettaru, mačči d ayen yettidir, d acu ad naf deg-s ayen yeɣra d wayen i d-yiwi d wayen yessen ara d-naf di tira-ines. La même chose nat f Yidir, neɣ nat Ferḥat Mhenna, neɣ Ɛmer Mezdad. Ad naf tira-nsen kecment-d ɣer tira umaḍal akken yella. Voilà, annect-agi d seg tama. Tura mi ara nmuqel nat ayen d-tettawi tmedyazt taqburt. Tamedyazt taqburt, qbel Fransa, d taɛrabt i yellan, d taɛrabt d tineslemt i yellan. D acu, mi ara t-naf di tmedyazt taqbaylit n tallit-nni, ur nettaf ara ula d talɣa n tmedyazt taɛrabt i yellan. Acku tamurt n Leqbayel, ayen i s-ssawḍen mačči d tasekla n taɛrabt, ayen i sen-slemden, d acu imedyazen-nneɣ n tallit-nni, d acu ssnen, d qel hu Llahu d lḥemdu. Dagi i yewwḍen ɣer tmurt n Leqbayel, ur tewwiḍ ara isem-is. Tura nat deg temnaḍin nniḍen, ahat ɣran taɛrabt, ɣran s wayen nniḍen, s wayen akk i tesɛa. S tjerrumt-is, la grammaire-ines, s tsekla-ines, la littérature-ines, s tmedyazt-ines, acku sɛan. Mi nekkni ɣur-neɣ deg tama n tmurt n Leqbayel, ayen i d aɣ-d-ssawḍen, isem-is d qel hu Llahu d lḥemdu. Win ijehlen yessaweḍ ɣer lḥemdu. Tura wigi, mi ara d-ikker umdan yeɣra ala annect-nni kan, qel hu Llahu d lḥemdu, ahat yezmer ad yili meɛḍur mi ara tafeḍ di tmedyazt-is ala annect-nni i mu d-iberru. Tura qqareɣ daymen, tura ma tufiḍ-d isem-is, Baba-k yeqqar asmi-s, besmelha nebdu lmecya, ma tjehleḍ, ma tjehleḍ, ad as-tiniḍ besmelha nebdu tikli. D acu yenna besmelha-nni yedda-d. Acku d win ay k-iḍebɛen deg temẓi-k, segmi d-tluleḍ d win i mu tselleḍ. Annect-agi ata. La k-qqareɣ, wagi si tama, d acu wid yeɣran tafransist deg tallit-nni, lemmer kcimen ɣer tira taqbaylit s wayen ssnen, wayen d-wwin nga nniḍen, wid yeɣran s tefransist, ahat tisutiwin i d-yekkren mbeɛd, zemrent ad d-afent d acu ara ɣrent, d acu n ubrid ara afent. D acu ulac, nekk qqareɣ tella tsuta, teɣra s tefransist, tura s tefransist, teḥbes dinna. D acu ayen i ɣ-ifukken, d tasuta-nni d-yekkren, ɣran s tefransist, ɣran s tefransist neɣ s taglizit, neɣ d acu ɣran, ayen yebɣa umaḍal, ffɣen seg unnar-nni n ḥanun zanun i yellan di tmurt n Leqbayel. Wigad-nni bdan tira s teqbaylit, d acu s tiktiwin nniḍen. Annect-nni d ayen i ɣ-d-yewwin s annect-agi. Tura ɣas ahat nezmer ad nini, tura nezmer ad nini di tmedyazt taqbaylit, yella wayen igerrzen, yella wayen yesɛan azal-is aṭas, acku nat lɣaci, nat wid yettarun, d imdanen yeɣran, yeẓran d acu iḍerrun anda nniḍen, ttarun s teqbaylit, ad naf tira-nsen tenṭeḍ d wayen iḍerrun di ddunit, d wayen akken teddu, acku nat timetti tura deg tallit i deg nettili tebḍa ɣef sin, yella weḥric ifernen ad yaẓ, iteddu, yella weḥric yeqqimen. Yeqqimen ɣer deffir, yugi ad iḥerrek. Weḥric-agi, d aḥric-agi i ɣ-d-iṣaḥen nekni di tmurt-nneɣ. Aḥric ameqqran, d aḥric-agi yeqqimen, agi yebɣa ad yeqqim nga yella neɣ ad yuɣal ɣer deffir. Nettat, tewweḍ teswiɛt, ahat ad nefren. Ad nefren anda ara neddu. Ad neddu d umaḍal, ad neddu d ddunit akken tedda, neɣ ad nuɣal ɣer dinna, ma ntabeɛ tefran, ad nenger, neɣ wissen amek ara teḍru yid-neɣ. Ad naweḍ ɣer tagi, ɣef tmedyazt, llan imedyazen yettarun, tura ma neqqim kan di tmedyazt, bla ma nessiwseɛ annar ɣer tsekla s umata, di tmedyazt, tella tsuta-agi i d-yewwḍen, tewwi-d anat ajdid, tewwi-d tira nniḍen. D acu tura aɣbel ameqqran d ayen d-iteddun. D ayen d-iteddun. Tura nat acku nat imeẓyanen i d-yekkren, kkren di lakul nat n tmurt n Lezzayer, kkren s tlisa i sen-d-tebna, asmi-s, lḥukuma, i sen-d-bnan wid yebɣan ad teddu akkenni. Tura sya ɣer zdat, wissen d acu ara d-yeffɣen. D'ailleurs, ar tura, nat nezmer ad nemlil, nat wid yettarun, tura nekk s timmad-iw mlaleɣ-d aṭas n wid yettarun tamedyazt, ttasen-d ɣur-k akka, skan d acu ttarun et tout ça. D acu ad tafeḍ ayen ttarun tura, nat deg tallit-agi, agrud, asmi-s, nat ilemẓi, nat aciwar, asmi-s n 20 iseggasen, aba tura deg tallit-agi yettaru akken ttarun wid yellan di lqern nat wis 19 neɣ nat, et encore. Mazal-iten di tesmist nat, lemmer ad yuɣal zik-nni, lemmer ad yuɣal machin, nat, parce que annect-agi, wagi k-d-nniɣ, acku nat tmist tira d lemri n win yettarun. Tura nat amdan ma teskreḍ-t-id deg idles-agi, de la culture nat du néant, la culture du néant, parce que nat, il y a une culture du néant, nat, c'est-à-dire ulac-itt, c'est-à-dire nat, ur k-sselmaden, ur tesɛiḍ acu ara k-sselmeden, k-sselmeden, isem-is, tella tmettant, tella ad temmteḍ, d agata. Annect-agi ad tafeḍ deg tmedyazt-nsen. Tura ad tafeḍ ilemẓi n 20 iseggasen yesḥissif zik. D acu-t zik? Seg annect-agi atah, d ayen i s-gren deg uqerruy-is, acku zik, d taqsiṭ-nni n lqern 14, newweḍ ɣer lqern 14, lqern 14 i yir netta yakk. Ẓriɣ d tawaɣit yexdem afernas deg-neɣ. C'est-à-dire, mi ara d-nini newweḍ ɣer lqern 14, lqern 14, c'est-à-dire, nat neǧǧa, nat ayen lɛali, newweḍ smis, makken ad tendemmeḍ acimi d-iwweḍ ɣer le 21e siècle. Wagi d d nnger n weɣref, d nnger n lɣaci. Win ara yendmen acimi d-newweḍ s annect-agi ata. C'est-à-dire, mi ara s-tiniḍ i yiwen tewwḍeḍ s mi snat lɣaci, nat ttcerrigen, nat tifekkiwin n lɣaci akken ad tent-terriglin am ssaɛa, netta ad ak-yini tagi d yir tallit, axir tallit-nni asmi la neggan deg udaynin. Wannect-agi ata, annect-agi akk yettusemma d tasertit n tmurt n Lezzayer neɣ n tmurt, n tmura-agi ata i tcudd, i teɛna temsalt-agi ata, inehren lɣaci-nsen ɣer deffir, akken ur ttaẓen ara. Tagi d-mmeslayeɣ lina, asmi sin yeḥricen-agi ata di ddunit. Yella uḥric yettaẓen, yella uḥric yettwexxaren. Tura afran, d annect-agi ata i d-newweḍ s afran-agi ata. D acu ara nefren akken ad nidir nekkni? Tura ma d tamuɣli-w, d tamuɣli kan ata ufellaḥ-agi ata. Ahat yewwi-d ad nefren aḥric-agi yettaẓen ɣer zdat, aḥric-agi yebɣan ad yaẓ, aḥric-agi yebɣan ad d-yesnulfu, aḥric-agi yebɣan ad yaweḍ ɣer tussna. War ma nextar neɣ nefren, asmi s aḥric-agi yettuɣalen ɣer deffir, yettarra-yaneɣ asmi ɣer wayen, seg wayen i d-nekka. D acu nezmer ad t-id-nini ɣef tmedyazt? D annect-agi tura la k-qqareɣ, asmi s tamedyazt, yewwi-d akken ad naweḍ ɣer tira, lɣaci ilaq ad kecmen annar n tmussni, ad issinen d acu yellan deg nniḍen, d wayen yellan di ddunit, akken ad d-awḍen ɣer tira, annect-nni, ass-nni ahat ad aɣ-d-mmeslayen f wayen, tura ur d-nezmir ara neqqim akka kan nettidir akka, ad d-nettmeslay kan f wayen, f udaynin-nni i ɣ-iɛnan. Nezmer ad d-nemmeslay f wayen nniḍen. Après ad as-ternuḍ tura nat ayen, annect-agi, nat lqella n tmussni. Rnu-yas tilisa neɣ ẓẓrubat i d-tesker tmetti tineslemt zdat n wid yettarun, wagi tzemreḍ ad d-taruḍ fell-as, wagi ur tezmireḍ ara, wagi tzemreḍ ad t-id-tiniḍ, wagi ur tezmireḍ ara ad t-id-tiniḍ. Annect-agi akk iḥebbes, annect-agi akk d ẓẓrubat d tilisa zdat unaẓur. Acku anaẓur yella akken ad yesnulfu, akken ad yeddem ayen i d-yelmed, ayen akk i d-yegmer sya u sya, sakin ad yesnulfu tamuɣli-ines f wayen nniḍen. Tura wagi ma tekkseḍ-as tamussni-nni, terniḍ-as-d tilisa sya u sya, systématiquement ad ak-d-yefk ayen tebɣiḍ kečč, neɣ ayen tebɣa ddewla, neɣ ayen tebɣa tmetti, neɣ la société en général, ad t-id-yefk. C'est pour ça neqqim deg wannect-agi ata. Tura nekkni qqar-as mi tura nezmer ad tt-nefreq f tallit-agi. Tella tallit taqburt di tmedyazt, annect-nni ulac akk, ulac llum fell-asen, acku d tamussni i sen-tt-ikksen. Tella-d yiwet n uḥric, d aḥric yeɣran, ikecmen, isem-is, lakulat n tmussni, wwin-d ayen anda nniḍen. Uran, tura daɣen nekcem deg uḥric-agi amcum i d-iteddun. Aḥric-agi n, isem-is, n likul Lezzayer, yessker-iten-id tura, nekk qqareɣ, wid ara d-, tura nekk ayen ttaggadeɣ, mačči d ayen yellan qbel annect-agi, nekk ttaggadeɣ ayen i d-iteddun. Parce que tura win iɛeddan, iɛedda, ahat nezmer ad s-nini d tallit-nni taqburt tɛedda, nettu-tt. Tura sya ɣer zdat, dagi i yuɛren, leqdic ameqqran, axeddim ameqqran i d-yeqqimen, ahat d wagi tura nexdem deg wannect-agi akken ad nsellek wigi, ad nessemneɛ wigi yebɣan ad d-awin cwiṭ i tmetti ama deg tira, ad ten-id-nekkes seg wayen i sen-sselmaden wigi yebɣan ad ten-rren. Tura nitni, axaṭer nekkni ilaq asmi s ad neqqim kan deg wannar-nni n zik. Ma mi d-teffɣeḍ si Lḥemdun, tekfiḍ. D'ailleurs, tura tmuqleḍ, asmi snat, tzemreḍ ad txedmeḍ le parallèle gar ayen yettwarun zik-nni, parce que lɣaci d ayen i ssnen, d lemdaḥ, neɣ d adekker, neɣ ccna n ddin, acku d ayen i ssnen. Tura daɣ yuɣal-d s annect-nni. Parce que seg wasmi ara d-yekker ugrud, d ayen i yeqqar, d ayen i s-sselmaden. Azekka mi ara yaru, ad ak-d-yaru, ad nṣelli fell-ak a Nnbi, et cetera, et cetera. Tura annect-a, voilà, à un moment donné, d wagi nezmer ad t-id-nini. Yewwi-d ad nefren d acu nebɣa i warraw-nneɣ, neɣ d acu nebɣa ad yili s azekka. Acku ma tkemmel akkagi, ad terwi. Tura mi ara nwali ayen yettwarun deg tallit-agi nneɣ, neɣ deg wayen yettwarun isem-is d atrar, neɣ tamedyazt tatrart, neɣ tira tatrart, nezmer ad nezzi ad naf akken i d-nenna yakin. Udreɣ-d naf Ɛmer Mezdad, Ferhat Mhenna, naf Ben Muḥemmed, taddart war ma nettu naf Muḥend U Yeḥya. Neɣ naf amyaru naf Meẓyan Keẓẓar. Wigi kecmen inudan ad d-awin am akken yerra-yaɣ-d, am akken nekkni ɣur-neɣ ttawin-aɣ-d ayen ur neẓri ara. Netta ur d-wwin ara, wwin-d kan ayen i nettidir, parce que ula d nekkni nettekki seg umaḍal. Tura wigi wwin-aɣ-d ayen nettu. Nettu d acu-yaneɣ, acku rran-aɣ d ayen bɣan nitni. Rran-aɣ naf ɣer Ccerq Lawseṭ, rran-aɣ naf, rran-aɣ ɣer taɛrabt, rran-aɣ d aɛraben, rran-aɣ d inselmen. Annect-agi ata iban, rran-aɣ, c'est-à-dire, annect-agi taqsiṭ tban. Bɣan ad nili d inselmen, d aɛraben, ad nekcem asmi-s di lqaleb-nsen. Tura wigi ata ur d-snulfan ara, nekkni nella d ayen nniḍen. Ur nelli d aɛraben, ur nelli. Nella nettekki seg umaḍal. Tura ma ad nemmeslay ɣef Tefriqt Ugafa, taɣerma d-ikkren deg Tefriqt Ugafa, nettekki akk seg-s. Si tama-agi ɣer dagi, tella la Grèce akked Ṛum, si tama-agi akkin nella nekkni. Tura ayen i ɣ-icerken akkagi, ayen i ɣ-isduklen akkagi, acimi deg yiwen wass iruḥ? Kksen-t. Ulac-aneɣ, ur nesɛi ara iẓuran. C'est-à-dire nekkni tura bɣan ad d-nlal si lqern wis sebɛa waqila i d-wwḍen ɣer dinna tura, si ma mémoire est bonne, les dates, je sais pas, mais cukkeɣ d lqern wis sebɛa i d-wwḍen ɣer dinna. C'est-à-dire nekkni nebda-d tikli si lqern wis sebɛa. C'est-à-dire ayen yellan akk yezrin, nekkni ur nettekki ara, nekkni ulac-aneɣ, tura ad tuɣal ɣer teqsiṭ n isem-is la génération spontanée, nlul-d si ulac, aya. Nezmer ad d-nini akka ata. Mi nekkni tura, ata annect-agi ata, wigi yuran f annect-agi ata, bɣan kan ad aɣ-d-smektin d akken nekkni nettekki di tɣerma-agi d-yekkren f leryaf n la Méditerranée, nettekki seg-sen, bɣun neɣ agin. Ihi wigi d-yewwin abrid-agi atrar n tira, abrid n tiktiwin. Tura nuɣal kan ɣer teqsiṭ-agi, d tiktiwin, tiktiwin, tira d tiktiwin. Ma ulac tiktiwin, ulac, ma ulac tuɣal d ayen kan d ameddaḥ kan. Acku tura win yettarun, win iteddun ɣef tiktiwin, d aḥric, yella wayen la neqqar akka i d-nniɣ, win immuten ad ak-yini tesɣer-iyi ddunit. Netta ddunit ur tesɣar ara, ddunit mi ara k-tesɣer, d aɛaned i tettɛanadeḍ. C'est du mimétisme. D lakul i yesɣarayen. Lakul yesɣaray. Lakul ad k-yesɣer amek ara tferneḍ ta si ta, amek ara txemmeḍ i ta s wa, neɣ s wannect-a. Dagi i yella umgarad gar wanag mi ara d-tekkreḍ, s teqsiṭ-agi d-neqqar nekkni ɣur-neɣ, acku ça nous épate des fois nekkni ɣur-neɣ, tesɣar-iyi ddunit, nettat ddunit mi ara k-tesɣer, tesɣer-ik ɛaned. Tekkreḍ tufiḍ baba-k la inehher tayuga, ad tenher tayuga. Tufiḍ-d isem-is amek la yettcuddu icifaḍ, ad tcuddeḍ icifaḍ. Mi nekkni mačči d ayen i ɣ-iɛnan nekkni tura. Deg wass n wass-a, ayen i ɣ-iɛnan nekkni, d tiktiwin, amek ara nesseddu timetti-nneɣ, amek ara neddu nekkni, amek ara nenṭeḍ d wid yezwaren. Tura ma newwi-d awal ɣef wigi la k-qqareɣ i d-yuran f annect-agi, i ɣ-d-yewwin ayen nniḍen, yewwi-aɣ-d isem-is, netta mačči d tiwin i ɣ-d-wwin, mačči d ajdid. Rran-aɣ kan s ayen ideg i nella, d wayen i d-yewwi ad nili. Parce que nettwakkes-d syenna, nettwakkes-d s ubrid, acku tura annect-agi d aɣbel, ur nezmir, ttkukrun medden ad t-id-inin. L'occupation, le colonialisme, il est divers. Le colonialisme, nettmeslay-d f le colonialisme français, le colonialisme français, il est anecdotique. Il a duré lqern u 30 sna. Mais yella wayen nniḍen, un colonialisme qui date de 15 siècles, 15 leqrun. Nitni dagi. Nitni gar-aneɣ, nitni la ɣ-messlen. Wagi, d wagi i d-yewwi ass-agi ad nmuqel ɣur-s. Amek i ɣ-messlen, d acu bɣan ad xedmen yes-neɣ. Nekkni d tagata i d aɣbel-nneɣ tura. Tura ad nuɣal ɣer teqsiḍt-nni isem-is n lakulat. Meslaɣ-d llina fell-as. Ayen i ɣ-slemden, ayen i d-wwin Waɛraben neɣ d-yewwi Lislam, nekkni ur ɣ-slemden ara tutlayt taɛrabt neɣ ayen yellan mɛac n tmussni sɛan, ur ɣ-tt-slemden ara. Slemden-aɣ kan ayen bɣan nitni. Slemden-aɣ Leqran, ur d-nfiɣ ara s Leqran. Tamurt n Leqbayel ur d-teffiɣ ara s Leqran. Tura wid yeɣran taɛrabt akken tella s tjerrumt-is neɣ s tsekla-is et tout ça, wigad-nni ɣran, wigad-nni uɣalen d aɛraben, ttarun s taɛrabt. Yeqqim-d uḥric-agi ameẓyan ur nekcim ara, wigi ur d-ffiɣen ara si zzawiyat, ɣran Leqran, ɣran asmi-s cwiṭ cwiṭ iḥeckulen i sen-semmen akken, neqqim deg-sen. Tura Ḥsen Lina yemmeslay-d f tmedyazt n tlawin. D tidet, mi ara tkecmeḍ ɣer ayen yettwarun, ayen urant tlawin, tamedyazt n tlawin, d tidet, zegrent i tilas, nnant-d tiɣawsiwin. D acu kan, teqqim d iḥulfan n wemdan f tɣawsa t-yeɛnan deg yimir kan. C'est-à-dire, tḍurr-it tɣawsa, ad tt-id-yini. Annect-agi d ayen ilhan, d tidet, gezment aṭas n tlisa et tout ça. D acu deg unnar n tiktiwin, ur nezmir ara ad naẓ, acku ulac tiktiwin. Netta tiktiwin, ak qqar-as mi c'est l'esprit critique, l'esprit critique, d tamussni i t-id-yettawin. Nettat ma ur tesɛiḍ ara l'esprit critique, ma ur tesɛiḍ ara asmi-s tamuɣli n usenqed n wayen i d ak-d-yezzin, ur tezmireḍ ara ad taẓeḍ ɣer tektiwin, ur tezmireḍ ara ad taruḍ s tektiwin. Tzemreḍ ad taruḍ, acku tira teshel. Ma tura nesdukkel imeslayen, asefru yeshel, nesdukkel imeslayen. Maca d ayen iweɛren d tikti, d tikti n wayen tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, anda tebɣiḍ ad tawiḍ win ara k-yeɣren, anda tebɣiḍ kečč ad tawḍeḍ. Ad nuɣal da ɣer temsalt-agi n tira, n tmedyazt-agi, tamedyazt-agi d tamacahuda. Tamedyazt, nniɣ-d yakagi, tamedyazt-nneɣ tekcem, teddukel-d ccna. D acu ccna yečča-tt? Tuɣal tura wid yettarun, mačči d nitni, nitni ttarun kan. Ttarun, yiwen ur yeẓri d acu-ten. D acu d wid ara yecnun, ara d-addren medden. Tura mi ara k-inin ma ad d-terreḍ isem-is, ad d-ddmeɣ amedya, mi ara d isem-is, ččiɣ aɣrum d aberkan di Berwagiya, lɣaci ttaddren-d Ɛli Ideflawen, akken i s-yenna Ɛli Ideflawen, d tidet, Ɛli Ideflawen yecna s wazal-is, d anaẓur ameqqran, c'est un interprète s wazal-is. D acu, mačči d Ɛli i d-yennan. Annect-agi, akken qqaren asmi-s, rendre à César ce qui appartient à César. Tura ma César il n'a rien, da yewwi-d ad ten-nẓer. Tura nekkni wid yettarun ɣur-neɣ, d Césaren, d acu ur sɛin, sɛan d acu sɛan. Yiwen ur sen-yettarra azal, mačči, wissen ma d Césaren neɣ d iqasiten, mais d acu yiwen ur sen-yettarra azal, ayen i d-xedmen. Après, d tidet, lɣaci ur qqaren ara, nnumen d timawit, l'oralité, d tizlatin, d ccna i yettawin isefra. D acu nekkni tura, Yewwi-d lawan ad neḥbes, ad d-nini anwa i ixeddmen annect-agi, d wagi i ixeddmen annect-agi, ata. Ad s-terreḍ azal i yal yiwen seg-sen, acennay s wazal-is, win ixedmen aẓawan s wazal-is, win ixedmen yuran s wazal-is. Ad s-nefk azal i yal yiwen. Ur nettaǧǧa ara yiwen. Ma ulac sya azekka, akken tebɣuḍ tiliḍ, akken tebɣuḍ taruḍ, kečč ulac-ik. C'est-à-dire, d ayen d-iffɣen, d ayen imu smeḥsisen lɣaci, i iɛeddan, wala d ayen ttarun lɣaci. Tura annect-agi cukkeɣ ur tettdum ara teswiɛt-agi, tura aql-aɣ nekcem deg tallit n tira, ttarun lɣaci, ɣas akkagi d tidet nettcetki, nettɛeggiḍ, ula qqaren ara lɣaci, mi hat llan wid yeqqaren, sya ar zdat ad ilin wid ara yeɣren, ad ilin wid ara ikecmen annar-agi, isem-is, ad ɣren ayen ttarun lɣaci, ad ẓren anwa i ten-yuran. Annect-agi si tama, d acu nniḍen daɣ i nebɣa ad t-id-nawi akkenni? Ihi tura akken nfak tadwilt-agi, neɣ ameslay-agi atah. Tura wid yettarun, ttarun akken ad nekcem annar umaḍal, ad nili am nekni, am medden. Universalité, c'est-à-dire d wid yuran, akka i d-nedder, akka i Muḥend U Yeḥya, neɣ Tameẓyan Keẓẓar, neɣ i d-yerran Brassens ɣer teqbaylit, neɣ i yekkren i Queneau, neɣ ce qui n'est pas évident, ce qui n'est pas chose aisée. Neɣ llan aṭas, c'est pour ça ur bɣiɣ ara ad d-adreɣ ismawen, acku aṭas, aṭas i yellan yettarun. Llan yilmeẓyen yeddren di tmurt, yettarun akken iwata. Tura ad naweḍ nekni, nat acimi, nat d nekni kan ara d-yawin, ahat nekni tura yewweḍ-d lawan, d nekni ara d-yefken i umaḍal tamuɣli-nneɣ. Acimi tira-nneɣ ur ttawḍent ara s amaḍal, ahat ula d nekni nesɛa d acu ara d-nini, yernu nesɛa d acu ara d-nini. Tura ad ẓren lɣaci, tura taqbaylit sya s azekka, ma terbeḥ akayul, ahat ad naweḍ, yernu d asirem nat i nessaram, ad naweḍ asmi s ad nesɛu ula d nekni, am nekni asmi s, tura, parce que nat idles-agi, nat iɣerfan-agi, nat igujilen, parce que nekni d iɣerfan igujilen, d ayen meqqar asmi s iɣerfan war awanak. C'est-à-dire, c'est les peuples sans État. Tura wigat, ahat yiwwas ad d-yaweḍ asmi s ula d nekni ad nesɛu un État, ad nesɛu tutlayt-nneɣ ad teǧhed, d tutlayt ay izemren ad d-yawi, tezmer ad d-tawi, ad tenṭeḍ deg umaḍal, tezmer ad d-ternu kra i wayen yellan tura. Mačči d l'université ara ɣ-d-yefken kan, ula d nekni nezmer ad d-nefk i l'universalité, yagata, ad d-nefk ayen nesɛa nekni ata. Annect-agi, d tidet, ad d-iɛeddi seg umennuɣ f wayla-nneɣ, f umennuɣ, s umennuɣ f ayen nebɣa ad nili nekni. Tura ad tt-id-nini kan akka, ata, war tuffra, nebɣa ad nili d nekni. Ur nebɣa ara ad nili d wiyaḍ. Nekni d nekni, tura nebɣa ad nili d nekni, ma nebɣa ad nili d nekni, ad nesɛu ayen sɛan akk iɣerfan, ad nesɛu ayen sɛan iɣerfan, izerfan sɛan iɣerfan nniḍen, awanek sɛan iɣerfan nniḍen, ad nesɛu nekni am annect-nni, ass-nni nezmer ayen ixuṣṣen ass n wass-a, nezmer d nekni ara t-irnun. Nezmer, ma yewwi-d ad nexdem isem-is, akken ad txedmeḍ ssaɛa neɣ snat, ma yewwi-d ad txedmeḍ 8 swayeɛ, ad txedmeḍ 8, akken ad naweḍ ɣer lebɣi-nneɣ. Mi annect-agi ata, aql-aɣ deg ubrid umennuɣ-ines, nessaram, mačči kan nessaram, nebɣa. Yernu ad naweḍ.